Leafde as dyn oere slacht, flechtsje alle druve dingen, alle hert ferjit syn klacht, drûgje alle triennen ringen. Leafde sa wie myn begear, mar de wrâld hat my belêzen. Neat op ierde nimt in kear, sucht en oars sil hjir net wêze. Leafde do bist droevenis, Wa't dy moete hat, ja witte dat hoe moai dyn antlit is, wêzich sil dyn lichem hjitte. In fynkâld rein, de grûn trochwiet, fierwei yn it wâld, gesucht fan dowen, ien foar ien hear ik ientoanich liet, reindrippen snitte tsjin myn finster, de wrâld mist de sinne en hat fertriet, triennen floeie aloan oer de strjitte, it swart beamsilhûet dat stadich fergiet. Spûkich de loft lâns skouwen, dan swarte nacht en it tsjuster spriet as gau it in deade, de donkere kleden fan fynkâlde rein oer in grûn trochwiet, hearsket fierwei yn it skûl it swijen. Ik bin in man mei folle eangsten. Ik bin in man dy't him ferset, ik wie in jonge. Ik bin de soan dy't har de hoop net gunde, it bedroch. Ik stoarme de wenkeamer út en stode de trep op. Underoan stie in heit dy't my weromrôp. Ik koe der net yn leauwe. Ik bin in man mei folle eangsten. Ik bin in man dy't him ferset, ik wie in jonge. Falt der in trein út dy't ik ha moat op in trajekt dêr't ik in soad op reizgje moat foar it wurk? Falt der in trein út troch in seinsteuring, dan ferflok ik de hiele spoarweibusiness. Falt der in trein út, dan wol ik kondukteurkes en konduktrises oanfleane, harren belachlik meitsje. Mar ik gedraach my. Ik bin in man dy't him ferset. Ik wit dat ik de man yn my dy't op ús heit liket, mei syn lulkens dêr't ús mem ús foar hoede, yn 'e stringen hâlde moat. Ik leau net yn dy man. Ik hâld my de bek en tink oan freonlike dingen dy't ik de lju hjoed foar de dwaan seach. De bank dy't ik dielde yn it kafee foar it stasjon, it famke dat sei dat ik derby mocht doe't ik it har frege omdat it oars lykje soe as easke se dy hiele bank suver en allinne foar harsels op. Falt der in trein út dy't ik ha moat, dan is it op it perron drokker as by de folgjende trein. Dan moatte der mear minsken de trein yn en ik moat in plakje. Ien kear hâld ik de glêzen tuskendoar fan de kûpee net achter my iepen, sjoch ik net achterop. Ien kear lit ik de doar werom tichtklappe en besef ik it te let. En fuortendaliks leit de fatsoenliker man mei syn opsparre synisme yn in wrevelich tanke foar de fuotten. Dêr giet myn hiele skiednis fan spyt en reedlikheid en fatsoen oan flarden. In man yn my dy't op ús heit lykje wol, dy't foar ús lokarbeider dy't op 'en paad wie, ropt. Hey, asto dêr samar direkt fanút giest, spilest in tragyske haadrol yn dyn eigen kutleven. Twa tellen triomf, wraaksuchtige fantasyen, geweld dêr't ik my tsjin ferset en oan slikje. Ien begjint oer beton. In natuer om yn te ferdwinen. Witst, dy protters yn 'e loft folgje gjin himelske choreografy. Dy protters binne bang, wurch en bang mear net. En net ien docht in bek iepen as ik it goed doch. Och, och, earme boehoe.